Punamaktada matamgi Manipuri wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpo tayam nokjari masi somu pudana lakjari nungshi permission kuntarit suba tangkap amuk mayamga punataminarase yarik nganbaso tharam ama leibaduna awat apa yengduna changadaba potlamsingdu mana loina sille mama mapabudi mage gari da haptuna thawkre atai lekai ge halaman yawbasingdudi makhoina hainaba gari singduda mari kaduna chatkre laisna sumani maku chatnabagi ngayak marang tawbadugi charambasingdu amuk sat loisile pungdu yenglaga chakhomda changduna chang ising amuk thongle chakhomgi thabak tumuk loiraga prap amuk mathakta karake upuda suraga thamkiba pumya phaijomdo amuk inthizana lauthoklaga thuplaga magi kada purae table macha ama leiribaduda phiani muk lolaga sitna na thare aduga iron du lauthoklaga nakangi switch to on tawraga phajom do iron tawba hawi yarik ngam su halakpaga imung de hek changlakpada leisna leiba udabaduda amuk makhoi kada prap karae hek changlakpada di leiriba famung thariba domdaga leiramdabaduda amuk mamai leithoklaga chatke hek tawbani aduba mami samigum karigumba ma ukibaduda masu leisna gi thongjing ngasinduna leirambadomda makhongdu tapna thangduna lae Pona su tharam dabaduda yarik nganbado thongdu khachat hanglaga leisna bu yengle ipik khai nupi na fi iron tawribado masu ure leisna na heibo heitaboy phajomdu thupnaba tawribado masu thongjul marumdagi yenglibani adukna na iron tawkraba phajomdu leisna da khara khet hena chawba sangba hendokraba oibana thuppa matamda from taw haiba yadre amuk kan na iron tawbi hek tawringai yarik nganbana lawrae Oi, yare, phajom dosti ta urano. Leisna so anthorakpada yarik nganba leirambadoda thabak tawrambaga chatlepi. Yarik nganba su changaltuna leisna da yenglaga. Kadai, phajom se ibani changam ta thupse. Asi hairaga yarik nganba na hana nakangi namay ama hana payraklaga ingit tawrae. Leisna wadi ngangde tumin na dumlay. Pumyat phajomdo makhoi ani changna sitna na thuppa loiraga yarik nganbaso leisna da phatpirae aina uren fi selamdaida nang ekada changlaga purakadaba leisna de yarik nganbada mamit ani du lauthoklaga ngakna ha joyar yambungbu yarabo aidi yambungi kada changbaso yadadaine hoduna Thainagi, ama thainagi. Yare, waran pusulak toba, khangidana. Hoi. Leisna so yarik nganbada haifet ningamlaga amuk chatke dawe. Thongjil yarakpada amuk cheplepi, mamaido muk lai thoraklaga. Yamba, ai pise kaida thamdoino. Yarik nganba so leisna na hanglakliba wahangduda makhuto maraibakta phak thangatlaga thamme. Leisna so yarik nganbada haifet mangaktu chaptha boy kai boy tawraga yenglae yarik nganba makuto muk lauthoklaga nang puda thamo yar hausuki oinadi hoi yarik nganba so mabuk ningde khanjai ai kirinena ipangik paknadana masiwa aina tho somdana alwinana aise yawba yabani ado Nawasina nang sinamphala chenbaday ay suy haledana. Itagil hongbaga yung ningbase, ngamhandreba. Christy supoloy set paloram labani. Alvina sumagil hongba numit hangnan na tarabado, lakta yadabagi masula aga matabo unaram libani. Christy so Alvina da yung laktuna. Adoy so, nang handagti siti sit hawredana. Ado so, Dr. Nupahamda. Kaya da silino do, ay ngonda haram mong asidi. Alvinana, Watson nan nambolture, you. Nangso nawase, kaya da reyno, ha. Naisari ngay marayit na bido, haujik sa tawri, amuk sunok minay, amuk sukat minay. Maruphay basi magtabo, imong gumna, lum na lang nariba duni. Ama na waraklaba matamda, mating pangba. Ama na kaplabaso, ama na timjin bibahay basi, adumak mapukay da na, maruphay bagi marisida, yauduna chatlagadaba marini. Mama mapa mani mandon atay laikaygi marupsingga photo kapadu loikraba tungda
Albinasu aroiboina changsinduna magusu photo kaphallei. Christina, nang Laisnadade aina haiba wado tamlukinuko. Ibanigi lekhai ama taragane mangoda phasana haise. Albinana, hoiba, hojik tamlubadine. Yarik nganba soidina khangakani. Hanadi kharaga nungshibidre. Handak amu henane nungshiraroi. Ai hairuse. Christy sunok fet tawraga nawana thinbidoira. Is thiloi ai naupa leijre aduga hankidoini. Ses maupa leiba kase yadeko. Ai hanaba tawragi nupi. Nang sulhomba todi haifetang di yawra uko. Hoi yorake. Chatake ko. Christy su hoi haina mangak dunoma e. Albina su hek tholak paga Laisna ka muk thengnare. Ai, Laisna, laabo nangso. Ado nang haladoira. Ai Christina amuk ningai kiroina. Ado, Albina na. Ai Christina amuk nungai kiroina haipetang yawra amgena la ini. Ado nang dingan tala uko. Hoi, lake. Albina su mangak to haifet korok ko nying la e. Albina na. Nawasak yam takat padudi. Laisna su handak tinok laga. Pur mamana ba somda changre. Albina su mamai do haifet like thorak laga yengi masu ure. Yarik ngan bana changki bado. Yarik ngan ba su hek changlak paga garangam ba yawram bado da mamai gi sakfam do kachik hong la e. Walanga magtangang kidre. Somda Albina na. Oho. Laisna na. Ado nang bo kana ganminadoino. Inaw pam ganminadoini. Asi haraga kudang da siriba gardi duda yengi. Ayan na batawar ginupi. Matam sa yaramdre. Pasan chalo ko. Albina so hankre. Lohong baduso ayat apanyaw da na hongkre. Bor mamana ba pundo na layriba marak duda yarik ngan baso yawri. Taina school ta minarak pada yanada ba kangbu kara. Chingkay yogi lekay pun ba kara duso yaramle. Yarik nga mana tumin famlaga laybado usitra do na kaudem la e. Nupa mana. Yarik ngan ba haibra kaino. Madi wagang ang dina. Nupa mana mo. Marup yari. Wafam amta haijagi. Yarik ngan ba sa nupa do da munning la e. Nupa do sumakatara e. Nanggilo na bido kari. May maming do kaya binone. Laisna ay dahil. Nabani di nung sinaragda dahil. Ado gira. Hosifaw na chayaw din nalarisibo. Chingkay di wado kaya kang mana fat kum na e. Nuay daw na ne. Ang angan tadi yaw rida na do. Yari kayo no. Chado butak do budo. Tao. Nupado sa hande. Hera, wa maibige daw nida. Mana hujik faw ang aw yaw do bay maramsi. Laisna na uktabi oy bagini. Glass ama paraga tumin pamlamba yarik ngan bado chaplepe. Machin maya da tamlamba glass tuso makuto na kan na passion cray. Chingkay su yarik ngan bada haifet yang latlaga nupado do onsin do na laura e. Oy, nisado karpa de hai dine. Wati waram sirokpado, tawno. Katnabay po hawdoroktoy dine. Yari, nayumyamdahan na ba to? Nupado sa yudo, haigata na nga orabani. Hanbalay ta, makatara e. Asayang ba ne? Nuwagi, kari. Nuyangan bahay bra. Kari no, adugat hay na marilay na rin ba ne? Ngasiso ay dine. Imit mag na uba po ne. Loyangan bahay na adam no kre ka na chapmin na ba dum tawra ka ba? Adam ay na chara ka ba na piyoy de ay giso nung toy siya di hay daw ni. Yarik nga ba sa tumin layran ba do kang hawde makuta parang ba glass so kana pa siya do na loy na kay makuto siya ina pungangang le. May tong da saw bagi mami amat ta fahonda na. Yarik nga ba so tablot na. Kaya ba? Nahusik ito. Ang tanggara ko. Nupado sa hari-hari at umakhara e.
Nang ngayon ay sibo saunimbrane. Saunu ko. Laisnado fadi fazahe. Nang naso lo na tawide hai. Natu maso tiba fangkide hai gum tawai nangsi. Ado ina tiraga lawdo nyatro. Yarik ngan baso yu botol layibado tap lawraga fat taksile. Chingkai di yarik ngan bagi magun kangbana nupado da lawra e. Hai, nachin na yakin da wawa do ngang gano ni noibo. Yaya lawdo, ay di pam ko. Nupado sa chingkai naga hayak libado tade, usit tabo mawang dunok na yarik ngan bata hen na kayam na rae. Chingkai di nupado na lalay magiwa palakbado da at umakhang di yarik ngan ba tasay na may haw na sa ulhay biso. Nupado sunok naga. Lang nahana yanindra di ako'y potanab oiragidana, laisnase. Kangawde, wahaydo kay hadbaloy baga, yarik ngan baso makutay pariba tikli botol do na nupado do tom kibado. Nupado sa mamaydo inya pungangangde. Chingkay sa famlambado fukawalak do na yarik ngan babukamda e. Chingkay na. As, yare, taptawse. Moiga mana bahong na de. Nanggijat mga gatokan. Si, ang tamana gano si. Yarik ngan baso wa amata machindagi kang tholakte. Chingkai na hayabadaso tade. Chingkai bu inthoklaga usitraba nipa singdugi manakta jangsindu amamam tangoy na pudara e. Lori nipa singduso mamay mamito amate yingba yadre. Yarik ngan baso hujiktada makyachit na wanganga e. Noida. Karira lebagina. Ay nupibo hekta pagthokpa yabra. Ay say Noigumba, third class gumna, ubra. Napunshiro, minyayo na lagay na na. Ingon da sa horok libis hari. Kudak sida, yarik ngan ba kanano halbase. Marikchum na takpang ang mehebado. Naikang jaman. Adobo, ay nakoy gumba. Izat may yung tagado ba tapagto ba diba? Isakto, ay nati. Wahay do haraga, napasing doda, amuktang kauram laga, mamay gaytok laga chatkray. Chingkai sumagi tabakpun ba mataw sing yauribani. Yarik ngan buko khangdok paso makoy sa yauribani. Adubo nupa ata yarak libasing duna. Usita ba heman kibado na yarik ngan baso asawa do pataba ngamlok tabani. Chingkai so yarik ngan babo ngay kway fafang mamawday. Yarik ngan baso sok liba makutta dage isu de palay na tarak dibani. Masado tensan na yadrabani. Mabok ningda kambanjar basing do kotok do na hayak pa do na. Wakal maso pajun mangamlap jay. Kaya ngambaga laisnaga, daseng nama, marila nara ihabasi, at chumbo na drahay na so, kalibani. Pitli na idalala ngambagi may tongda o kibado, yarik ngan baso, haujik magamit mang do ura e. Amok ningsing na e, nung maloya ngamban harik kibawado. Lay, kanagumbi madi. Ay ipun sige o jagena, kan kibamisama. Adobo, ay kara thankr. Ay kita mo giwa ang mafaw. Ay sa dunay. Madi yung naksang gayon kr. Ado ay kita mo sida. Iyan na nasan kibanong shibi majusiri. Kok pangam ni harbaso. Tazade. Kok sa kok katapamante. Yarik nga baso wahay kara duning singlak pada. Lais nabutira e. Ngasay makay de. Bakat utabani. Ado ba hawzik de. Masado akala e. Tasing na magi mafamdage wangang ba na bukit rahay na jingnaraglay. Jingkay yunggi sumangrom dalak pa ni. Adubutang lambakong tangdo chaklip kray. Sanggoy libado gi manakta lais naga loyangang baga wari saraga liramado masoy ururay. Loyangang bado fondo putok laga nok to na wari sari. Lais na su taway ta na nokjay. Kari wari no haibade yarik nga basukang badi natte. Adum na raway ngambaga amadi magi loy na biganak sinaba mawongda loy na bado obada hataba ngamdriba yarik ngan bagi tamoyde hena may hawraklay. Asaw bado fataba ngamda prapap jangsinduna loy ngambada hana makuto tharae. Warir sana ringay adum na tarakpado da lais na de yarik nga bada ngak na amuk sumakada duriba loy ngambada hinglae. Yarik nga baso loy ngambagi maidikin na tinduna.
asuk lamdaba thaba nangmakna ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕꯗꯤ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯤꯅ ꯁꯥꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯨꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯦ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯨꯝꯂꯦꯅꯦꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪꯒ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯀꯣꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯕꯦꯒꯇꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯀꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯦ ꯁꯨꯛ ꯇꯥꯊꯤꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯔꯤꯗ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯐꯨꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯝꯂꯛꯏ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯣꯌꯥ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯐꯅ ꯑꯊꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯅꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯗꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯐꯥꯊꯖꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯥꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅꯗꯤ ꯊꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯗꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯣꯠꯅ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯕꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯃꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯃꯥꯡꯑꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯈꯥꯝꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯌꯥꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣ
ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯉꯛꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯣꯏꯅꯣ?" ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯩ ꯐꯠ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯁꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ. ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯀꯞꯅ "ꯌꯥꯡꯕꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯨ. ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯌꯥꯡꯕꯣ, ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ." ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯏꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯌꯣꯠꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯦ. ꯂꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ, ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯉꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯎꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯝꯍꯥꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯉꯥꯜꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯔꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ. ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯄꯗꯨ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯄ ꯂꯦꯞꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯐꯠ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯂꯧꯈꯠꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯦ. ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯁꯨ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ "ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯣꯡꯍꯟꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯥꯠ ꯎꯠꯄꯅꯣ? ꯐꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ." ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯟꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯩ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ "ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥꯁꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯗ꯭ꯔꯣ?" ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ "ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯗ꯭ꯔꯣ?" ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯅ "ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯒꯦ? ꯀꯩꯗꯧꯕꯩꯅꯣ ꯃꯥꯒ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯜꯍꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯆꯤꯡꯈꯩ, ꯑꯁ ꯀꯣꯜꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯃꯤꯅꯤꯗꯣ." ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯥꯟ ꯀꯥꯟꯗꯅ ꯔꯤꯡꯇꯣꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯁꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯕꯦꯒ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. "ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯕꯦꯒꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤꯅ? ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯣꯌꯥ, ꯌꯥꯔꯛꯅꯕꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯅꯩꯅꯣ? ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯨꯝꯕꯥꯜ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ." ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯅ "ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯅꯗꯦꯗ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯦ." ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯔꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯣꯔ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯧꯗꯕꯅꯤ. ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯧꯗꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯅ ꯇꯝꯂꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕꯅꯤ. ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ
ꯁꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯃꯤꯠꯇ ꯆꯦꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯦꯕ. ꯕꯥꯂꯣꯍꯦ. ꯑꯁ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯪꯂꯤ ꯍꯧꯔꯤ ꯇꯧꯏ. ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕ, ꯅꯪ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ. ꯂꯣꯌꯥꯉꯝꯕꯅ ꯄꯥꯎꯗꯨꯗꯪ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯇꯧꯅꯤ. ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ. ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯔꯛ ꯇꯧꯕ ꯐꯥꯎ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯃꯨꯛꯃꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯔꯤꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯍꯜꯂꯣ, ꯆꯤꯡꯈꯩ. ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ, ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯕꯣ? ꯂꯩꯃꯅ, ꯍꯣ ꯍꯜꯂꯛꯏꯅꯦ, ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯔꯥ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯛ-ꯑꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯅ, ꯍꯣ, ꯅꯪ ꯃꯔꯨꯞꯇꯣ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄꯕꯣ? ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯄꯠ ꯈꯨꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯩ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯅꯣ? ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯦ. ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯐꯤꯟꯅ, ꯍꯩ, ꯀꯣꯜꯒꯗꯣ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯌꯨ. ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯗꯨꯗ ꯐꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯋꯥꯊ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯗꯨ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯪꯈꯥꯝ ꯈꯥꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯤꯡꯒꯠꯂꯨꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯑꯦ. ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯎꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ. ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯁꯣꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯎꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯌꯥꯏꯔꯤꯛꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ. ꯌꯥꯏꯔꯤꯛꯉꯥꯟꯕ ꯁꯦꯂꯔꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ, ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯐꯥꯎ ꯂꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯕꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯥꯡꯂꯝꯃꯝꯂꯦ. ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯛꯏ. ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯂꯨꯒꯗꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯂꯩꯇꯦ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯏꯃꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕꯤꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯇꯣꯜꯂꯦ, ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯜꯂꯦ. ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯣ? ꯃꯒꯨꯟ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯆꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ. ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯣꯟꯖꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜꯅꯤ. ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯥꯡꯂꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯁꯨ, ꯅꯣꯡꯅ ꯆꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ. ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯎꯔꯦ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯛꯏ. ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯥꯝꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯊꯔꯛꯂꯤ. ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗꯨꯗ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯐꯥꯎ ꯌꯥꯏꯔꯤꯛꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯐꯥꯎ ꯌꯥꯏꯔꯤꯛꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯈꯔꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ. ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ. ꯂꯩꯁꯅꯥ. ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤൻ ꯀꯧꯔꯗꯨꯐꯥꯎ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯌꯥꯏꯔꯤꯛꯉꯥꯟꯕꯅ, ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯁꯦ? ꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯂꯦꯞꯈꯣꯕ. ꯑꯩ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ. ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯒꯤ 'ꯄꯥꯈꯨꯝꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ.
ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯥꯊꯗꯕ ꯏꯇꯧꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯆꯤꯟꯁꯤꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ 이진씨를 나한테 해주더니 난 일본도 온 바야를 말라고 세 아이기 낙도 lep고 아이 낭 야우다는 믿고 오마파 아이 리봉 암로 일레스나 낭 아이기 마음들 묵다 lep고 봐 ꯌꯥꯏꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯔꯥꯎ ꯀꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯨꯅ ꯁꯔ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯄꯦꯁꯦꯟꯒꯤ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯔꯨꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯅꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯣꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯐꯤꯚꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯄꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯎꯅꯕ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯊꯥꯅꯦꯜꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯏꯃꯧ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯊꯥꯅꯦꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯃꯧꯅ ꯂꯩꯕ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯩ ꯑꯩ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ